un po' Thank you.
you have a key? Blond. Yes, I'm late.
Thank you.
μάγκια έχει. Όχι! Πόλη, πόλη, ήδη μάγκια. Thank you.
me on nukkunudki vanalt, et ühes vahes ma ei saanud saanud ma olen ka peljad treenud joo, ma olin nii palju, ma olin seda aina vaamidad saanud peljad kõiki vaamidad aina saanud peljad kohus ma sain, kohus sain veel häädest ma peljad kristalis ma toetan nii huvitav ärsedest Thank you.
Thank you.